Mga bossing, kumusta? Buenos dias, amigos, amigas. Makaron iya, mga bossing, hay alas 8 it gabii. Pero haron pa ta ro adlaw. Ginkuanan eang galing mo it gay-om. Makuan pa ta. Masakit sa panit. Haron do amon nga dorm doon. Kuan abi, mga bossing, ho, nga nagapa-summer. Ngani hay gaamat-amat do adlaw it nga guwa it kagawig. Ngani ro amon kara nga gabii hay, ano, adlaw hay mahaba ag matag-od ro gabii kung winter. Dayon. Ay, baliskad, baliskad, mga bossing. Kung summer gali, hay magawig ro mahayag. Kung winter man hay kagawig man do kadueom. Dayon, makaruyon iya. Ngani kung summer run gid imaw, hay alas 10:30 ngaron o alas 11 it gabii, mga bossing, hay kakuan pa ta. Mataas pa ta ro adlaw. Makaruyon ta iya. Pero makuan, mga bossing, maeamig ro hangin. Maeamig ro hangin. May iya pa ta ngani nga habilin nga kuan, no, nga mga ice. Pero gaamat-amat ron matuna. Ron. Dati ron, grabe kapuno-puno. Tapos dikara ngara, indi mo maagyan dahil kataas. Hay makaron hay natunaw eon imaw, do naamat-amat eon imaw. Pero indo problema, bossing, kung matunaw ro mga ice ngaron, maligna ro daean. Maligna ro daean. Mga ibang camp hay sarado dahil ro mga iba abi gatrabaho sa idaeom hay nahadlok sanda matabunan. Dahil mahumok, mga bossing, ro Gapo kung kuan, kung summer. Duyon. Pero kung raya nga winter, haron, grabe ro mga trabahador karon, grabe ro clients gaabutan. Hay ruyon abi anda nga season, kuan ta, tig-eamig. Hay kung kutkuton nanda ro Gapo kay matig-a, indi sanda maguhoan baga, indi maguho ro Gapo kit dali. Dahil sa katig-a it kuan, it klima, duyon. Pero kung summer, haron. Gaamat-amat eon i-close karon do iba. Ngani hay nangadelikado man kanda ron ay siyempre matabunan sanda, mga bossing. O, haron na do adlaw, mga bossing, o. Haron, ay. Doon. Grabe. Kataas pa ta, hinduna pa ta. Doon. Daya ro prente. Doon. Puno ta ra't mga saeakyan, mga bossing, iya ngara. Pero night shift. Ro mga night shift hay nagkuan eon, nagpaeanaw. Ngani nagbalik uman ro mga day shift. Doon. Grabe. Grabe ro mga trabaho, mga kuan niya. Mga ano, trabahador. Mga mahugod man ro mga puti ngara. Pero pilion, pilion ro mga puti nga mahugod. Dahil, siyempre, parehas man sanda ron katon, bossing, nga kuan, no, nga pobre man. Ugaling nga abi hay, siyempre, maputi ang andang panit ikumpara katon. Hay kita abi hay kayumanggi o maitom, ngani hay indi mo sanda mahalata ron, mga bossing, nga kuan, nga pobre, nga gakinahanglan man sanda't kwarta, duyon. Kainit, kainit, masakit sa mata ro kuan. Ag sa panit ro silak. Doon. Grabe. Makuan pa ta nga mayad. Akig pa ta nga akig rimaw. Grabe pa ta ra init. Pero mga makara ngara hay, anda ra nga kuan, anda ra nga kalipayan it mga puti. Pero iba kara kung sa next month, halimbawa, next month, so sa pati mga sapa, mga suba, puno. Ina sanda karon ga kuan, gakaeaya, gapaligos. Bisan sapa ta ina, nga pwede nanda mapadigsan, mahap-an. Gahapa-hapa sanda, pasilak-silak, duyon tanan nga gusto karon. Hay kon makita pa nanda ro Boracay sa aton, abaw. Dikaro sanda gaeaway, siyempre, Boracay ito. Dikara abi, mga bossing, hay bihira kaya makakita't kuan, no, nga pipilion do lugar nga may dagat. Pipilion. Mostly abi iya hay laban abi iya, mga bossing, hay mga lake. Oo, mga lake ta iya. Duyon ta iya ro anda nga kuan, nga ginadayo, mga lake. Tapos hay ro mga sapat kara, mga bossing, hay gaguwa. Kapin do mga bear. Hay ro bear man ngara, mga bossing, hay binuean man don bago magguwa, kapin kon winter. Gapa-winter, no. Gakaon man don sanda't abo. Hasta ron sanda magpanago sa buho nga indi sanda baga makuan, no, magutuman, naka-stock. Gakaon eagi sanda't abo agod may stock sanda. Agod pagguwa nanda hay indi sanda maeaksan it gutom baga, duyon. Abo-abo eon kara, bossing, mga kuan, mga sapat gaguwa, mga makara ngara. Makita mo da sa mga daean. Sa mga daean gaguwa ro mga sapat. Duyon. Ag parehas man't Pilipinas da. Hay ro Pilipinas, grabe man do init. Ngani maghaeong gid kita, mga bossing, hay nang malisod kon makuan kita't heat stroke. Madali kita't heat stroke ina sa aton. Paghaeong-haeong gid. Ag mag-inom it abong tubi. Duyon man lang ro kuan kara. Haraw pa. Sus, kaeayo pa ta mayad. Ano? Ay, kataas-taas pa ta mayad. Duna pa ta siguro ra. Mga anong oras pa ta imaw ra makuan, matunod. Indi ako idto kaatubang it mayad hay makuan ang mata. O, kita mo ra akong antipara, nag-itom eon. Di kaya ro silak. Ag daya, bossing, ro amon nga prente. Daya ro prente. Ron. O. Ron. Duyon do prente. Sa tunga ta ra, mga bossing, it kuan, nang bukid. Sa tunga ta ra't bukid. Ngani hay wa gid kami iya't makita nga mga kuan, nga mga groceries, mga building, wa, wa, wa. Gabuoe kunta ako't video sa bus, galing man hay, siyempre, kon amat abi hay nga may bawae. Siyempre, wa sanda ron naila nga mabuoe't video ro amo nga ginaagyan. Duyon. Hay ruyon eang, mga bossing. Pasensya gid kamo sa akong mga video ngarang naobra, hay nang puro lang ta ako man kuan, istorya. Hay nang na-video ko man kunta ro amo nga mga trabaho sa sueod, galing hay bawae abi, mga bossing. Bawae ipakita. May ina ta abing kumpanya nga masyado sanda istrikto. Hay ngani nahadlok man kita nga himueayan ag mapahalin sa trabaho ba. Hay ruyon abi anda nga policy iya. Hay mga bossing, good night. Good morning. Ay, alas 8, alas 9, alas 9 ta ngani it gabii eon. Doon. Taas pa ta ro adlaw. Ngani, good night, mga bossing, ag mayad nga adlaw kinyo tanan. Babush.